thum. Beng ziazia, beng ziazia. Awng kawmin ah Topa pahtawi khawm ziahziah lai dih nei guai. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. I phat Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. I vekpi in tuk kik ni ei leh. Lungdam mahmah hang ei. Na Bible study te a kipan ahi zongin, thungetna te a kipan ahi zongin ah, worship te ahi zongin ah, vai tuamtuam i sep khempeuh Topa in hong zawhpih an khatvei Topa in a ne thei kik ding eite damna hong pia ahih manin Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Na giate kiangah lawm aw, nungkal sangin hong hoih zaw limlim ve ci nawn a kici sin vua khatvei. Pasian tanu tapate, na mai khawng no suah zaw na kici lai vo. Na puansilh tawh zong kilawm luate. Halleluiah. Amen. Eite pen Pasian tate hi in ah, a etlawm mahmah a hoih penpente hi mawk hi hang. Praise the Lord. Tua ahih manin ah Topa in hong zep a hoihna tawh, a dikna tawh hong tuamte ahih manin, nang nu seusau gilo tak ci, kici dik tak ci khang kici se ding hi ve. Topa in thupha hong pia ta hen. Kei zong kong kilawm hia? Ne. Ka puan a sunga pen a thak hi leuleu in ah. Tukum pen letsong ka ngah kum hi ci veng maw. Puan tawh kisai a. Ua USA pan a hong pai ve a pa Tung Note. Ya, a Pa Suan, ka zawlpa Pa Suan i a tapa. Ko zawl kici kai ciang mamate. Ina, a tapa teng leisak hi ina, sia siamah teng khat tek hong leisak hi ina, ken tuni hong silh bang ciang ka silh peuhmah ta maw ci ina, deng ciang man kizaih nuamte zong kingah ding hi. I dam kim tek hia guai? Dam hang maw taw. In kei tu kal sung teng lengna nei vat ina, ni nih ni pana khua khawng sik daldal kei in, inn lamah papiten bel khuasik natna na tun bel, nuam hi ci oi ve. Maw, papite a dinga nuam hi ci. Nungak tente lei. Ina, a khuak tai, a khuak hoih cihna maw. Tua hi. Tua hi ina, biakinn panin ah nitak nai 5 khawng a, ya, Ua Lian. Pa Lian hi nawn lo, Ua Lian maw. Ina, aman hong mek gawp ina, nai 5 khit khawng tak ciang a, ka ci ka sa lah na veve, ka khua lah sik lua ka ci lang sa ina, buk khu tawh thuah ka hih ciang a ciah mai ina, maw taw. Hi in, cycle bang tua ni hawl ngap lo in pai nading om ina, Pa Thang Pu kiangah nang hawl mai inla ken hong tuang ning ci ina. Tua dan khawng hi ken. Ahi zong ina, lengna ahih man ina, a ciah hun om lel a. Praise the Lord. Ka buk khu bel tu dong tam lai in ciah mengmeng un ka cih hawl khia zo nai mahmah lo maw. Hi ina, ka cisate zong hong nuam tuam ina, hong hoih ina, ka guh ka tangah na khuasik teng zong hong dam ina, ni li ni kikhawm zo in, ni nga ni Topa in hong vaksak kik zo ina, damna hong pia i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Na pumpi a dam kei leh zong a nat hun hong tun khak a leh zong hih pen a na thei mah hi a. Ahi zong ina, ute naute, eite i hih leh tua pumpi natna, ci le sa dam lohnate tawh a lungkham sin gimte hi peuhmah loin, eite kingakna a kip suangpi Jesu pen eite lametna hi. Eite lungdam zawhna hi. Tua ahih manin na tel lehang Pasian hoih hi i cih zawhna pen tua hi mawk hi. Jesu itna in ah eite hong nusia ngei loin, hih pumpi leisuak dinga, hih pumpi muat thei kha dinga, hih pumpi in huih a dik nawn loh ni hun hong tung kha ding hi. Ahi zongin ah tawntungin Pasian kiangah a mang dingte cih tel i hih manin, leitungah thu bangbang a piang zongin ah i kha muang veve a, Topa tungah i lungdam veve hi. Halleluiah! Halleluiah! Na lametna hih leitung ciang beka kinga ahih leh bel nakpitakin na lungdamna pen kisit kihuai kik hi ci-in ah tunin kong phawksak nuam hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, eite kingakna Jesu pen a kiling ngei lo, a kip tawntung suangpi hi a, a belhtak suangpi a, eite pen na thei in, eite pen gina kei mah lehang amah gina ahih manin, amah ginatna a muangte i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Ka nungah hong zui unla, Solomon sungsim ni inah, Solomon a lian 2 a neu 2. Tua bang hi lo a, ka ngaihno pen numei khempeuh lak panin ling laka a om unokpak tawh kibang hi. Nungakte maitai deuh leu cin kilawm ve aw. Khatvei sim lai ni. Ka ngaihno pen numei khempeuh lak panin ling laka a om unokpak tawh kibang hi. Tha na ngah uh hia? Khum na sa uh hia? Khum na sak dan uh zong tha ngah kei sing. Hi inah, hih Solomon a lian 2 a neu 2na sungah hong gen i sim tak ciangin, en Solomon i simna ka le a zawl thu dan bekbeka kingaihsun in mat a. Hi inah, tuni inah Topan itna lai hong khak a, a itna eite tungah hong pholak nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih tengah i simna ah ka ngaihno pen numei khempeuh lak panin ah ling laka a om unokpak tawh kibang hi. Bang laka a om cia leh? Bang laka a om? Ling laka a om, lingpak a cina. Hi lo, bang pak? Unokpak tawh kibang hi, ci-in ah hong na gen hi. Tua ahih leh hih sungah i et tak ciangin ka ngaihno a cih pen kua hi ding hiam? Ngaihno hong cih pen kua hi ding hiam? Bang e? Gen sin ua leh. Zangkhawm ziahziah ni, kei zong hat nai tak lo kai te maw. Zong hun zong sawt vei zat ngap kha ngei. Nai 1 ciang cih lo buang. Ka ngaihno a cih pen kua hi ding hiam? Maw, hi inah. Tua ahih manin ah hih tengah ngaihno a cipa le ngaihno hong cihte pen kuate i hiam cih leh, Jesu pen ei a dingin ah kua hi ta? I lawm ngaihpa. Eite pen Jesu a dingin eite pen bang hi a leh? A ngaihnote i ve. Tua ahih manin ah mopihna, monu mopa tawh kisai-in a kigenna ka le Lai Siangtho sungah a kigenna ka le Jesu pen zipipa mopa hi a, a ngaihno monu pen kuate ahi ta? Thu um mite a genna ahi hi. Amen. Tua ahih manin hih tengah i et tak ciangin ah i Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, ka ngaihno pen numei khempeuh lak panin ci hi. Mi khempeuh Topa in hong it a, tuate sungah ama itna sangin ah Jesu an Pa Topa in sangin gupngah kitelin a piangthak, ama sungah a suak kik mite pen Topa in hong it dan tuam phadiak se hi. Halleluiah. Numei khempeuh lak panin ci ahih manin it phadeuh le kilawm hi. Mi khempeuh ngaihno ci kawikawi le hang zi kinei hak hi. Tangvalte aw. Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin ah ka ngaihno pen numei khempeuh lak panin ling lakah a om na ci sese hi. Tua ling lakah a om unokpak tawh kisai-in ah gen nuam i hih manin i thulu ding pen gualzawhna a kiselna mun. Amen. Khai le guai, hih sungah tangvalpa pen Jesu hi a, nungak a cih, ka ngaihno a cih pen ei thu um mite hong genna hi in ah, ling lakah a om a cih tak ciangin ling a genna in bang gen hi ding hiam cih leh, haksatna ahi zongin ah, dahna kahna ahi zongin, gilkial dangtakna, beidonna cihte a kipan ahi zongin ah, tampi a tuamtuam ling bangin ah sun le zan in ah hong sunkha om kha ding hi. Hih tekah ling lakah a om unokpak zong pen sun le zanin tua lingin sun kha ding a, ahi zongin tua ling lakah a pak unokpak mah i Topa in etlawmsa hi. Ngaihbangsa hi. Tunin ute naute, haksatna a thuak lo, lungkhamna a tuak kha ngei lo, lametbeina khawng a tuak ngei lo na om uh hiam ci leng ki-om ngei, ki-om peuhmah lo hi. Haksatna ei khawm tuakin kituak a, lungkhamna buaina i cih zong ei a tek kituak hi. I vekpi in gen leng nang a sang kei a mah nasia zaw ci-in nupite i natna kidem dan in ah a lianzaw ding kituh zawk sang ding om lo in ah kithuak lah kimciat hi. Kiphukha cihna hi. Kituakkha cihna hi. Naupangte nangawn in haksatna nei hi. Aina, homework bawl ding pen amau a ding haksatna hi zen ahi ve. Homework tampi nei a zingciang sangkah ding bel nak lawp lo uh hi ven. Maw, om vet kei le bel zingciang nak lawp lua hi ta hi ve. Amau nangawn in haksatna ahi ciang khat nei uh hi. Nungak tangvalte in dong nei a, nupi papi in zong nei hang a, pitek putekte in zong nei hang a, mi kim in ah haksa baih kei ve aw cih pen kinei kimciat i hi. Ai a guai, tu laitak na daupai na kisa hia? Senpi na kisa hia? Hih tengah linglak panin tua lingte phulkhia in ah, sun le zanin bangzah ta in ah, tua unokpak ling in sun kha ding hi phial mah leh, tua mun panin hong khangkhia in a pakkhia a etlawm mahmah bangin, a ngaihno tua tawh kibang a sak mah bangin, nang le kei zong sun le zanin lupna tung khawng pan ahi zong, i nasepna khawng pan ahi zongin, i paisuk i paitona hong do geihgeih om kawm a, Topa aw ci-in na khankhiat vevena pen i Topa in etlawmsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite pen Pasian tate i hih manin, a manpha pen Jesu sisan tawh a kileite i hih manin, a manpha pen nuntakna, Jesu nuntakna tawh hong kitankhete i hih manin, ling i depcip dingte i hi kei a, ling pen a khannelh dingte i hi hi. Praise the Lord. Ling pen ka khannelh ding hi, ci-in ah pulak ko leng. Ling in sun lo hi lo hi, sun mah hi. Ahi zong tua ling i tungah khannelh ding hang a, i pak kidawksak lihliah ding hi hang. Halleluiah. Tangvalpa in tua linglak panin a pakkhia ngaihno etlawmsa hi. Jesu in haksatna thuak lo ding hi peuhmah lo in ah, tua na thuakna sung mah panin biakinn khawng hong tung a, ahih kei leh na inn khawng na omna mun pan, Topa aw, nang kiangah, ci-a na hihna bangah ama tung na ki-ap tantanna pen i Topa in etlawmsa ngiat hi. Amah lungkim zungzung mawk hi. Tua ahih manin tua ahih leh i Pasian in ah a tate a haksatna thuak ding hong deih hiam? Mate, lungkhamna thuak ding hong deih hiam? Buaina haksatnate a tuak ding hong deih hiam? Hong deihsak masa peuhmah lo a, ahi zongin i picin ding hong deih tak ciangin a kul a leh hong tuaksak hun nak om lua hi. I picin ding hong deihna in, nawizu ne thu um ciang, naupang ciang bek, naungek ciang bek, a kitulh ciang bek hi nawn loin, a picing a khangcing ding hong deih ahih manin, i Topa in ah tua bang linglakah hong tonpih hun khawng, hong khansakkhiat hun khawng na om thei ahih manin ah, thu um mite in tua bang haksatna i tuakkhak tak ciangin i telkhial loh dingin ah nakpi takin ah kideihsak hi hang ci-in ah Jesu min tawh tha kong pia nuam hi. I nuntakna sungah dengah i gen mah bangin ah, baih mahmah, nuam mahmah a ci kuamah om peuhmah lo a, tuate sungah i haksatna khempeuhte i etkik takteh, tua lai-ah ka gentheihna uh, tua lai-ah ka lungkhamna uh, tua lai-ah gilkial dangtak ka thuakna uh i cihte, kum bangzah hiam, ni bangzah hiam, kha bangzah hiam khat khit tak ciangin Topa in lungdam kohna nong neisak veve zen hi. Halleluiah. Ko ka pi bang hong tun in ah, amah na teek, a mansuah zong kei duh tak ciang gal taitai mawk ahih tak cianga tampi na kia in ah, zong pai zo peuhmah ding hiam ka cih uh leh a suitcase tawh sawn in ah, amah a mai-ah pai in ah thei mahmah dan a leng bang in ah a lehkaih kik kei ka ve uh a, hih lamah, hih lamah, hih lamah pai o ci-a amah pen confident nei taka na pai laulau kei maw. A sungah immigration ten sawt veipi na khawlsak e ci-a ut nawn lo lua hi zen ahi ve. Hi in ah, tua ciangah ko a dawnte khawng in ah la lungdam, a gal taitai teng tawh, lungkham haksatna thuak teng tawh ci-in ah lainat in kah sawm in amah kap sawm lo. Amah nui siusiau ei cia a kap sawmte zong kap thei lo. Ka pa bang kiho leu a kiho cil teng bang a lungdam lua, a lungnuam tai tak cianga a nu a itna a ngaihna a tuamtuam a ngaihsutna teng tawh kap kei, amah kap mahmah lo nuihsan hi lel ei. Pawlkhat bangin na pi pen a am mai ven tua bang ci zezen in ah. Aw, ka lungngaihsaksak tak ciangin ah a nuntakna sungah kopi tu bek bang pen khatvei ka inn uh a nunglam leinip in ah lehkaih in hoi dingding ahi ve. Ka pate in ah hong hopih theih loh laitak uh mah tawh. Hi in ah amau Malaysia a om laitak khawng hi kha in cin. Hi in ka haksat mahmah laitak uh hi in ah. Tua leh inn teng kiphel khin kilam kik ding. A ni tha, a thacial nading om nawn lo ahih tak cianga amah zong a cih nading thei lo. Mi tung lah huhna lah mawk nget nuam lo. Aman a mangngilh nai tam thei i keng in ah ka phawk khat pen i sum neih sunsun tawh datsi lei mah in hih innkhuam a om lai teng, a om sun teng buak piupeu in ah, ama pau leh mate, buak piupeu in ah haltum in i pitu in ah i muhmuhna i tuahtuahna i paikhia lel diam hong ci ngei ahi ve. Tua bang khawng ka tuak hun uh zong na om hi ei ka pi tawh. Tua ciangin ah a tate pen nungak tangval vive pian leh nupi khin cih khawng a picing khin vive a si in ah ka ni lun a sih a zing cianga ka pu na khol lo a si leuleu lai. Ahih tak cianga hong nusia sihna cih khawng, haksatna gilkial dangtakna cih khawng thuak leh midangte tawh kibang lo a thuak do deuh le kilawmsa kai ve. Min kah sawm kei ta leh amah kap peuhmah lo. Ai, thaupi kikhiat in maw ci-in nui kelhkelh a gen lel ahi ve. Lau lo maw ci leng lau mah. Ka ni vung bang pen thaupi a zak nak le a kap lian ci ahi ve. Kap lian ahih tak cianga galtai nading a bang teng kithawi ding thei lo. Amah kap lo ahih cianga a man van pawlkhat taipih man ahi ve. A kap tengin taipih man lo, kihaltum lian hi in ah. A man a taipih teng hong len ding ci a tanute gel a hawmsak hi in ah mate. Bang hangin ah kap sese lo a, khua a ciah tak ciang bel khatvei na kap ahi ve. Khuazang bup ei inn ciang bek hi lo in khuazang bup phial a inn zako val a kangtum dipdep ahih ciang tua in bel ka khitui hong luang sam ci mah tawh thu ka ngen ke ci in ah. I khuazang bup vut le vai suak tak mawk ahih tak ciang i muh taktak te bel kithuak zo sam kei ci in. A tua lote ah kikah sawm ta leh bang hangin kah lo a, kap lo a, nui veve a. Tun bang Malaysia nuamsa lua a lawmte tawh kiho leh nop mahmah hi hong pai un ka ci ding hi ci ahi ve. Niahzi khua mah leng ziahziah in ah. Hi mahmah lo. Inn tung pana mawtaw pai khawng na en en ahi ve. Simsim in hih pen hih lam pan lut in hih lam pana pus. Hihte bang hih hih hiam ciang dong zel ahi ve. Koi pana lut a koi pan pusuak hiam mate. Lungkhamna khawng ngaihsun man lo hi mai ei. A dahna teng a kahna teng sialsial ding hi leh bel a sial ding tam inteh. Ahi hang a thuaksa tam lo mahmah ahih tak ciang tuate in ah hih a tuamtuamte in ah bun zo nawn lo hi mai ei ve. A vun sah ta. Amen. Tuate ciang leng kheuhkheuh lel ahi ve. A cidam mahmah. Kan kam lim kei ve aw mung cin kuang khat le tawm bek ne zo ahi ve. Ei pawl, ei pi tu bel kicici bel mata. Topan damna hong piaksak mahmah ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Ka pi thu ka genna ka le kuamah a thei lo khangnote bang om lo ding mate. Malaysia kum 10 bang omte. Lungdam ka koh simin ah ka gen den hi in ah tun Topan hong kimusak ta hi. Halleluiah. Kum 12 khit tak ciangin ah cidam taka Malaysia nuam taka ama min hong phatsak thei. Amah bel na dam in ah i hun bawl sung hong sawtsa na khua na dakdak thei ahi ve. Khatvei tak cianga a taw hong khamsat a, a cidamna a thahatna na zo lo thei ahi tak ciang mah tawh. Hi na ahi zongin kha khat kha nih khit takte kisek mahmah ni teh ci kai ve. Hong tun ci lai cianga. Tua hi na a nuntakna ka et tak ciang bang hanga hih zah thuak zo. Inn lam ding ci khawng ci leng la amah la a lunggulh pen hi a. Van khat peuhpeuh ci leng la a ip la innsung van khawng mah kisamsa a na hoih nono khawng mah kul a sa, a deih suikhi cih khawng bang khawng sanga, hi na, inn sungah vanzat kicing ding, um le bel om ding, tua cih tua cih ding cih nam khawng a lunggulh mahmah in a, tua teng mah zong kangin, a lupna bang kangin ah, kang tumin sipiling bek cian ahih tak ciangah i khan sungah bang hang sik om hiam cici mawk ahi ve. Koi pan hang pai a cici a ngaihsunsun in. A tua teng kang tum ta leh nui zo veve a, mainot zo veve cih pen a thunget hat pi ke zong hi kei ve aw. Pi nang thu ngen inla thupha hong pia, mong nang man hih suk zia uh, ci dia pa, pa. Ko pi tu pen an nek thunget bang, tun nang, tun nang, a kici ke hi na mata. Tun zam khang om cin, a man ngawm thei ahi ve. Tua hi na. A thunget zong siam ke a, hua cia va lam ke zong hi kei ve aw. Ahi zongin ah, a thuakna tampi in ah a vun na sahsak in ah, khitui zong luang pakpak nawn lo mai in ah, Topa mai-ah lungdam zo veve mawk hi. Tunin na thuakna khempeuhte na vun hong sahsak ding a, halleluiah, na picinna hong suak lel ding hi. Mite tha na piakna hong suak zaw ding hi. Amah bang ka ni vung khia, kapkap lo, kapkap lo, na van uh guang mengmeng, pai, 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 tai ding hi lian ahi ve. A lawmte kapkap ahih ciang van teng kinusia maw. Hi na. Kap man peuhmah keng, buai peuhmah ka van nawn ding tawh ci, battery tawh, solar tawh a tai lai ahi ve. Singkuang zong pua lai maw. Hi na. Hi thei leh ka bizu zong a cih lai hi na. A bizu bel tuah zo sam ken mata. Meiset khawng na pua lo lai in phadawm e. Hi. Tua ahih tak ciangah ute naute aw, tunin kong gen nop in ah, haksatna kithuak mah maw, hi na, lungkhamna kithuak mah hi mah hi. Topa in zong phal hun hong nei a, hong tuaksak hun mah om hi. Ahi zongin tua mun pen nang a dingah na gualzawhna mun hong suak ding hi cin tha kong pia nuam hi. Halleluiah. Tuate tuak kei lecin bangci gualzawh thei ding? Tai kidemna om lo a bangci a ken a khatna ngai ngei ci om thei ding? Aina, bawlung kidemna om lo a bangci a Gold Super huaina ngah ei cih khawng, champion hi uh ei cih khawng om thei mawk ding hiam? Tua ahih manin ute naute aw, tuni in ah, hih sungah i et tak ciangin Topa Jesu in ah ei a ngaihnote hong genna, it huai hong sakna, linglakah, linglak panin a palhkhia unokpak bangin hong muh in hoih etlawm hong saknate lungngai lehang i haksatnate zong lungdam kohkoh huai hi. Samson in ah tangvalte kiangah, Filistia tangvalte kiangah dotna thu khat hong don in, a nepa sung panin nek ding pawlkhat hong piang a, a thahatpa sung panin na khum pawlkhat hong piang hi ci-in ah dotna hong nei ahi ve. A tomin ah gen ni. A tawpna ah a zi ding pen in ah tua thu ama kiang na dong in ah a thu teng Filistia tangvalte tung gen kik in ah, mate a toma gen pak ni maw, gen kik in ah Samson tung na dawng kik ahi ve maw. Tua hun sungah zong buaina pawlkhat om ci ni. Tunin i gen nopna in bang hiam cih leh, bang hangin hih dotna pia a, bang hangin hih dotna dong hiam cih leh, a hang mahmah humpinelkai sung kam sung panin ah, tua a thahna kam sung panin ah a khum mahmah khuaizu hong piangkhia hi cih thu a gen nopna hi. Humpinelkai a thahna pana a sih khit takte bang om ai ta, a et kik tak ciangin ah khuaizu, khuai tawh a zu tawh na om ai ve. Tua humpinelkai sungah khuai le a zu na om in tua la in ah a nu a pate zong na pia hi. Tua dotna pia nuam in ah a nepa sung panin nek ding pawlkhat hong piang a, a thahatpa sung panin a khum pawlkhat hong piang hi ci-a dotna Filistia tangvalte tungah na nei ahi ve. Tua deihna in bang hiam cih leh, a hang mahmah, a lauhuai mahmah humpinelkai kam sung panin ah a khum mahmah khuaizu kine hi, kila hi ci-a a gen nuam hi. Tunin ute naute, na nuntakna kha na sakna mahmah panin Jesu khephung zuan lecin maw, Topa tawh na kizom peuh lecin a kha nuntakna panin a khum a kidawn hun hong tung ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Huihpi tuihuang i cihte khawng maw, Topa hong hopih nading zong na hi thei hi. Job a lian 40 a neu 6na sung i et tak ciangin ah, Pasian in Job pen huihpi sung panin ah hopih hi na ci mawk hi. Halleluiah. Ko innkuan bel huihpi in ah, natna huihpi in hong nawk kei vaw, lungkhamna tua tuak kha veng na cih leh maw, Topa mai-ah na zuan inla, Topa aw, ko innkuan in hih bang thu teng na tuak uh e ci, na vai teng tawh na ki-ap lecin Topa aw na zak nang hi ding hi. Tua ahih manin ute naute, haksatna, lungkhamna, natna, satna i thuak tak ciangin, Topa aw, bang hangin thuak peuhmah ka hiam ci-in ah a phun dingin ah na nuntakna, na muk na kam na zang kenla, Topa, hih ka thuakna hangin nang kei bang hong hopih nuam na hiam ci-in Topa tungah a ki-ap thei dingin, Topa tungah dotna pia thei dingin Topa Kha Siangtho hong lawng ta hen. Halleluiah. Daniel nuntakna i et tak ciangin Pasian in ah maipha pia in, Pasian in ah thupha pia ahih manin ah, Pasian in pilna ama tungah guan ahih manin, kumpi naseppih a lawmte in haza mahmah a, haza uh ahih manin amah i kiat theihtheih nading a zon uh takteh, a thangsiah zawh nading uh, a awk theihtheih nading a zon uh takteh, a mu hia le? Mu peuhmah lo. A tawpna bang khat mu ai le? A thunget tawh thangsiah leng Daniel pen kiman thei ding hi, awk thei ding hi cih thu hong mu ai ve. Topa maipha zong a, mantaka thu ngen a, ni khat a thum vei a toilet-te hong in ah, a kongkhakte hong in ah, Jerusalem biakinnpi lam nga in, a khutte zan in Topa mai-ah thum vei ta a thunget mah bangin thu a ngetna tawh thangsiah hong kipan uh a, a tom nawn gen ni, a thukhunte gen nawn dah ni. Daniel pen tua thangsiahna a awk maw awk lo a leh? Pawlkhat in caw ziau. Hua pen gen nuam e maw. Hin, Daniel tua thangsiahna munah, amah i awk theih nading a kibawlna munah Pasian bia ding hi mawk ahih manin, Pasian tungah thu ngenin kiko ding ahih manin, aman Topa tawh bangzah tan lauhuai ta phial leh Topa tawh hun lakhawm teitei a, tua hangin a bel kiman kha takpi mah hi. Maw, Daniel kiman kha takpi mah hi. Pasian deih bang a nuntakna hangin haksatna tuak hi a, ute naute. Tuak maw tuak lo? Tua dan a dawng ding e. Nuam tak e. Haksatna tuak kha takpi hi. Daniel kiman maw kiman lo? Kiman takpi ahi ve. Kumpipa in zong honkhia thei lo. Bang hang? Kumpipa nangawnin a khel theih loh thukhun, Persia-te i thukhun a kikhel thei nawn lo suaikaihna, a zungbulh tawh seal a tup khit tak ciangin a kikhel mawkmawk thei lo Persia-te thukhun in ah kikoih ahih manin kumpipa nangawn in ah a hon nop hang hon thei lo hi. Ahi zongin ah Daniel hong kimat tak ciangin ah kumpipa in zong na sa hi. Leitungah a lian pen, a thahat pen pa in zong hon thei peuhmah lo hi. Leitungah a na a lian pen pa in zong honkhia thei tuan peuhmah lo hi. Daniel hon nuam mahmah, a yang honkhia zo lo. Suaktasak nuam mahmah, suaktasak zo lo. Tua ahih manin ah Daniel pen koi-ah hong kikhia hiam? Humpinelkai kua sungah hong kikhia takpi a, humpinelkai kikhumna munah amah kikhia suk takpi a. Ahi hangin humpinelkai kikhumna mun mah Topa in amah na ngak hi. Amen. Amen. Na mai-ah lungkham haksatna mualpi bang a liat leh zong lau peuhmah ken. Topa muanna tawh, Topa upna tawh kalsuan lecin Topa zong tua mun mah na om veve hi. Hong nusia tuan lo ding hi. Halleluiah. Mihingte hih theihna in kiciangtan a, ama hih theihna in kiciangtan lo ahih manin mualcia bang a lian lungkhamna haksatna na tuah khak a, kah zo peuhmah lo ding lau in ah dipkuan nam le zong maw, Topa muanna upna tawh kalsuan veve lecin, pai veve lecin Topa in tua munah nang hong ngak ding a, na muh ngei nai lo na lamdangte, na muh ngei nai lo ama nasepnate mu in na gualzawhna mun suak ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Na tuah ngei lo zetna haksatna na tuah khak tak ciangin ute naute lau peuhmah kei un. Ka muh ngei lo thupha, ka san ngei lo thupha na cihte na ngah nading mah hi. Na tuah ngeingeite na tuah khak bek a leh kilamdanna om lo ci hi mawk ahi ve. Na tuah ngei loh lamdang ta kei, ko innkuan aw, a lawmlawm aw khawng na cih leh zong maw, Topa na muanna khiam tuan kenla, Topa na upna khiam tuan kenla, amah muang in ah na mailam nawt veve lecin maw, tua mun pen Topa in ah na muh ngei loh, na ngah ngei loh, na gualzawhna a kiselna mun hong hisak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man ute naute, eite in ah a nungta Pasian a um a biate hi hang. Lau kei in, na kam bek tawh um kenla, na lungtang tawh um in, na nuntakna in zui ta hen. Praise the Lord. Tua ahih manin i pumpi a nat hangin kei dam ing a kici hi. Upna tawh kipulak hi. Hong piang ding pen a kipulak hi. Halleluiah. Rom sungah Paul in bang gen hiam cih leh, ka up lohte uh gen kei ung, kote in ka up thu, ka tel uh thu, ka theih uh thu, ka up thute bek uh a gen ka hi uh hi ci hi. Amen. Jesu hangin hau zo dam zo cih khawng hai vai peuhmah lo a, a khapil vai mahmah hi zaw hi. Amen. Bang hang hiam, aman singlamteh tungah a dang khempeuh sem khin a. Halleluiah. Vangam na tun nading ciang bek hi lo hi ei. Bang hangin a sate kisat nim sese hiam? Bang hangin a gilkial dangtak thuak sese hiam? Bang hangin a cilphihna, tuatcilna, pampaihna ngah sese hiam? Nang thupha na ngah nading hi lo hiam? Amen. Tua ahih manin upna tawh na lakte um takpi inla, Topa in tua thupha sang dingin linglakah hong koihna a om leh zong phun peuhmah ken, kithanemsak ken, Topa mah muanna tawh palhkhia in. Halleluiah. Halleluiah. Tua sungah linglak pana hong palhkhia hun ok pak pen i Topa in bangci, etlawmsa hi. Halleluiah. Praise the Lord. Sadrak, Mesak, Abednego te en ve uh a, milim mai-ah a kunnop lohna hang uh a, Pasian tungah a cihtakna hang uh a, koi ah kikhia leh? Meikhukpi sungah, meiphualpi sungah kikhia ahi ve. Tuak takpi hi. Ahi zong Topa in koi mun a ngak a leh? Meiphualpi sung mah na ngak lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni kong gen nop thu pen tua thu, thu khat bek ahi maw. A neu khat nih thum li khat vei a kong cih dan zong om lo. Tua bek. Ai cia manak lo ding, nai khat a man ding. Tua hi in ah, hoihtak na ngai un, en un. Hih tengah Sadrak, Mesak, Abednego te in ah bang lungsim khentatna nei uh hiam? Maw. Topa in hong honkhia zo lo ding um uh a, hong hotkhiat kei leh zong milim mai-ah kun lo veve ding khentatna Topa lungdamna hi. Halleluiah. Halleluiah. I lawm ngaihte khawngin nungak tangval pawl, nei, tuni kikhawm kei la vak ni. Tua tengah nung zuih nop kei leh eite gel bel a piat e cih leh piat lel ni, Topa tawh na kizom lel ning ci ziau lel in. Halleluiah. Halleluiah. Kei tawh hun lak ding ciah la zo lo, thu ngen ngen cih bek khawng cih leh a lai sai. Topa tawh appointment ka lak mah manpha pen ci lel ding na hi ve. Amen. Ngap keng ka ci leh ngap deuhdeuh veng e. Sadrak, Mesak, Abednego te in ah Topa in hong hotkhiat kei leh zong tua mun panin suahtakna a piak kei leh zong amaute in ah Pasian deih lo sep sawm tuan lo ahi ve. Tua leh bangci, thupha a deih man uh a Pasian a bia hi lo. A biak Pasian un tua thupha i cih khempeuh nei hi zaw ahi ve. Suahtakna, hotkhiat theihna. Amen. Lungdamna, gualzawhna, cidamna, a kicing a kisam khempeuh a man nei hi zaw hi. Tua ahih manin Sadrak, Mesak, Abednego te kumpipa in ah sawl a, khatvei a khuan a hi pia lai a, last ci-in ah gen lai a, ahi hangin ah bia tuan kei nung a cih tak ciangin a sinso in a heh lua mahmah ahih man a zah sagih tua sang a sa zaw meikuang sak un ci a, a zah sagih hih phial mah leh Topa in meikhukpi sung panin, meiphualpi sung panin na dawn ahih manin amaute samzang khat nangawn kang lo a, kang lo bek hi loin, amen, bangmah zong nam lo uh hi ci zen ahi ve. Praise the Lord. Mulkang nangawn zong nam lo. Samzang kang nangawn zong nam lo. Bang hang, tua munah Topa in amaute na ngak hi. Tua munah Topa in na ngak hi. Tua hi tak ciangin kua tengin a Pasian vangliatna muhpih? A nungta Pasian a um lo kumpipa le a nasemte in Pasian vangliatna tua tengah Sadrak, Mesak, Abednego te muh bek hi lo inah a kumpipa le a naseppihte na hong muhpih mawk hi. I Topa minthanna lianzaw kimu hi. Halleluiah. Khut beng tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen, amen, halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih tengah i et tak ciangin hih thu a tuak laitak un ah baih peuhmah lo ding hi. Haksa mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah a nuntakna uh sangin Pasian cihna a teelzawkna un ah amau a dingin tua ling bel haksa mahmah a nuntakna piak zah dong hi. Ahi hang Topan na dawn tua ahih manin a san ngei loh thupha, a muh ngei loh thupha sang takpi uh hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Ei bel a thupha bek deih in ah Topa in ah tua thupha teng a kem zo ding a hong deihsak luai tak ciang a, aina, tua hi kei leh sum 1000 love gift khawng nei le hang beimang pahpah hang a, a zu a za maw, a bangteng maw khat a suah pahpah hang a, tua tak ciang sin hong paipihpih hi mai lo diam ciang ei. Halleluiah. Tua tak ciang a hih teng a Topa in ah na tonpih, na paipih in, Topa in hong kalsuanpih tak ciangin a thupha bek deih hi lo in ah ama hong sinsaknate, ama hong koihna munte ah zong a ling a khannelh zo ding, i Topa in hong muan ngam mahmah dingin ah a kidawh siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Daniel te, Daniel lawmta thumte, a lawmte thumte i etna sungah tua bangteng na tuak uh hi. A neu tunga kipanin ah vision a nei, a ngah, Topa i lamlahna a mang sung panin ah a ngah kha Joseph nangawn. Tua mang hangin ah bang kici ai ta? A ute in mudah lo hi. A nu a pa nangawn in a tawpna ah na mang ci-in lamdang sa hi. Ahi hangin a pa in ciaptehsak hi. Mangmanpa ci-in a ute an puak dingin a ci aw dam hiam ci-in a pa sawlna mangin ah a enin a va pai tak ciangin mangmanpa, kumpi suak dingpa, Pasian lapsangna ngah dingpa pen dum sungah kikhia a, dum sung panin hong kikaikhia in ah a suakta cih hi lo in ah sal in ah Egypt sumbawlte tungah kizuak leuleu a, Egypt sumbawlte tungah a kizuak bek hi loin Potiphar inn sungah sal in ah na sem a, a nasepna ciang bek tawh hi loin Topa in maipha pia in tua mun panin ah ze-etna thuak leuleu in ah zawhthawh thu tawh a tawpna Topa deihna mah teelzaw ahih manin zawhthawh thu tawh a mawh lopi in thong sungah kikhia hi. Tua laitakin ei hi leng Topa tungah Topa bangci dan hiam cih i dot nop hun tampi om ding hi. Kei nang a dinga citak ing a, kei nang a dinga lawp ing a, kei nang a ding ka hih theih bangbang ka hunte zang ing a, kei kipiakhia ing a Topa. Ahi hanga ka haksatna thuak, ka lungkhamna thuak, ka natna thuak, ka innkuan uh ka buaina uh nang hong mu lo na hiam? Dotnop tampi om kha ding hi. Ahi zongin Joseph in a nuntakna sungah a ute nangawn in dom sungah khia in, kaikhia in, zuak in, a kizuakna mun panin a zawhthawh thu tawh thong sungah kikhia lailai ta phial mah leh Pasian tungah mawhsakna kam khat zong pau ngei lo hi. Tua haksatna sungah amah om hithiat lel a, tua sungah Topa deihna bangin citaktakin na khangcingin na palhkhia ahih manin Topa in etlawmsa mahmah lel a, tua thonginn munah Topa na ngak veve a. Halleluiah. Tua thonginn mun panin ah kumpipa, haitawipa, annuanpa le anpiapa tawh a kimuhna mun Topa in suaksak lel hi. Gentheih haksatna na tuaknate Topa tawh na kimuhna mun hong suak lel ding a, Topa in hih munah ngak maw ci-in ah na phawk hun hong tung ngeingei ding a, tua mun pen na gualzawhna mun a kipanna Topa in hong hisak teitei ding hi. Tua manin ute naute, tu laitak in ko zu en vai mite kisamsam, ko bangci dan ka hi uh hiam? Mate. Ahi kei leh ka lawmte nasep ngah ngah kei a, kum bang pai keite nasep ngah nai lo. Lungkia ken, a hoih pen hong pai lai ding hi. Nang tawh a kituak ding a kibawlbawl laitak a ci ve. Maw. I khantoh nading, thupha i san nading, i cidam nading Topan gelgel lai. I zen ahi ve. A zong lo khawng hih leh bel thu tuam hi ven cin maw. Zong zong a mu thei lo na hih leh maw, Topa tawh na kimuhna hong suak lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Joseph i cihte, Daniel i cihte gengen a nga, aw, pakta in ah tha ngah thei mahmah hi hang. Tun zong amau nuntakna mah genin kihanthawn hi hang. Amaute in haksatna bangbang a tuak uh zong maw, Topa min tawh thuak ngam uh hi. Amen. Topa min tawh thupha a la bek hi lo ding. Topa min tawh hong koihna munah aw a ci thei ding Topa in thupha hong pia hen. A nuaknuak lo ding Topa in thupha hong pia hen. A nuaknuakte khawng bangmah ki-ap ngam lo hi ve. Inn lam bangah music van pen director tenah tawh kikal a kikem. Hong nuak mawk le hong kikhawm lo hi ciau kitum thei lo hi lian e. Pa Tung bel nuak sam lo. Amah pen lungduai hi thia thina. Tua tak cianga tupa khong na sa nop takpi le maw, nuak nuak keu lo maw, nuak nuak keu cio. Tua nuakte tung bang ki-ap ngam ding. Ai na. Ai ya. Sum khong ap in a nuak in ang pe nuam nawn kei le bang ci ding mate. Late number 35 tang 5-na kan uang zui lai vo. Topa tungah na vaite ngap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Khatvei lai. Topa tungah na vaite ngap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Amen. Na vaite pen bang ci ei ta? Topa tungah ap in. Topa tungah i ap ding teng ap lo kha hang a, mi tung panin lamen in ah, mite in hong phisiansak ding khawng ngaihsun kha in i lametna hong tam takteh khasiatna hong gahkhia pah hi. Thangpaihna khawng hong gahkhia nuam hi. Mate, tua ahih manin ah, ute naute, Lai Siangtho in Topa tungah na vaite na ap ding hi ci hi. Ap lecin amah om khawng ding ci peuhmah lo a, amah in hong sem ding hi. Praise the Lord. Hong sem ding hi. Amah tung ap in. Tua hi mawk hi. Ama tungah a vaite a ap lo. Kamsang tampi, Baal milim a bia kamsang tampi a that Elijah. Tua kamsangte a thahna hangin ah kamsang numei khat ahi Jezebel tungah a kigen tak ciangin, tua nu in ah kamtai dang mah sawl in ah amah a kamsangpihte, a dawi biakpihte a thatna hangin amah si ngeingei ding hi ci a kamtai a sawl kik leh Pasian tungah ko lo in ah guah a get tak ciang Topan guah pia a, mei a nget tak ciang mei pia a, gualzawhna lak khin zihziah napi, pia khin zihziah napi in Topa tungah a lauh laitakin ah a vaite na ap lo, na tun lo in kamsang Elijah pen na tai mawk ahi ve. Galtai amah zong. Kamsang numei, dawi numei, dawi bia numei khat a lau a a tai hi zen ahi ve. A nuai-a teng gen leng sau ding hi. Tua nuai panin ah Topan hopih suksukin na zalaih dingin Elisha sathau na nilh ding hi cih tawh hong kizomsuk ta ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, a neu cik khat ahih leh zong Topa tungah ko hamtang in. Elisha bangin hi thei lel inteh cih khawng ngaihsun kenla maw? A denden hi sam lo, amah zong tua mun lianah ahi ve. Hi in ah dawi bia kamsangnu lau a bang hangin tai hiam? Topa tung a vai ap lo kha hi. Topa in hopih ta hen. Bangzah ta in ah na lamdang a pian kei hang, tua tungin Topa dong kha nawn lo ahi ve. Topa tungah kiko kha man lo amah lau a tai in, a taina mun mah zong gilkial dangtakin om a, vantungmi nih vei bangmah an na pia in a tha dimsak in ah, tua khit takteh Horeb mual, Topa mual ah ni 40 le sun 40 le zan 40, ni 40 sung a khe in a pai lai zen hi. Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. Hi leltak thunget kul kei ci peuhmah ken, na vaite Topa ap in, amah in hong sem ding hi. Amen. Pata khat in ah bawngsa phelh nei uh ahih tak ciangin lungdam lua, a tapa bang lawp lua. Su ding, zasan tawh sing tawh gawi ding, limsak mahmah ding hi lian e. A tapa in ah, Pa lungdam ko phot lo dih maw? Lungdam khong tua ko kul kei a cih leh khat vei tua lungdam ko sese kul lo ne suk ziau ding ci ahi ve. A suk lian a leh a sa lengkhia hi. Sa lengkhia cia zawk ziau in tuah ziau hi. Ne kha lo hi lian mawk ahi ve. Kul lo na cihnate nangawnah kul hi. Thu um mite pen Topa lo tawh hi thei lo hi hang. Halleluiah. Naksatna neu inah lian ta leh Topa tawh na ci lecin gualzawhna mun na tung ding a. Praise the Lord. Na gualzawhna a kiselna mun hong hi ding a. Na apkhak kei leh bel Elisha banginah lau in dipkua inah cih nading thei loin mang bangin na om hun hong om ding hi. Tua dingin kideihsak lo i hih manin Topa tungah na vaiteng ap in. Amen. Na gei-ate kiangah na hopih lai inla, lawm aw, Topa tungah na vaiteng ap in na kici va. Topa tungah kiko lehang maw, a khate zong aman a khumsuaksak thei hi. A kine thei lo nuntakna pen a lim pen a suaksak thei Pasian hi. Gen lai ni. Israel mite inah San Tuipi a kantan khit zawh uh a ni thum ni inah koiteng hong tung hiam cih leh Marah munah hong tun uh a, tua Marah mun pen tui kidawn thei loin tui bang ci ta? Kha hi. Tui kha hi. Tui kha hi cia kidawn maw, kidawn thei maw, kidawn thei lo? Lim maw, lim lo? Lim lo. Tui kha ahih manin kidawn thei lo, lim lo ahih manin Israel mite bang ci? Phun uh hi, hi maw kai ve. Tia zong phun hat ngiat uh. Phun hi den ke. Phun hat lo mahmah uh cia Topa nangawnin a nusiat sawm hi zen ahi ve. A lungtang uh la khauhsa lua mah tawh phun phun mah hi. Pasalte nangawn sat uh a kap hi. Hi zezen ahi ve. Tua pasal a cihte Pa Hap Tite, i upa Pa Suan Mangte pawl dan. Sat uh in Pa Paute pawl dan a kap hi mah tawh. Ina. Ahi takpi hi na amau pen. Amah bel kap ngei sam dia. Ina. I et tak cianginah hih tengah Israel mite zong hong phun leuleu uh. Egypt gamah tui om lo maw ci a kipan a, sa duh leu Egypt gamah sa hi den ke. Genthei kisia leu Egypt gamah zong han om lo maw hi den ke. Tua banga nunglam a hekhek lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah hih tengah i et tak ciangin Marah a tui hong kha ahih manin, tui kidawn thei lo ahih manin hong phun uh hi. Hong phun uh takteh Moses bel lungduai ngiungeu peuhmah mah tawh Topa tungah tui kidawn thei lo ahih manin Topa tungah hong kiko inah a mite haksatna teng Topa mai-ah thumna hong neih tak ciangin, Topa mai hong kiko tak ciangin Pasian inah bang sawl hiam cih leh singhiang khat tua tui sungah la inla, singhiang khat tua tui sungah khia in ci a sawl hi. Tua singhiang khat la in a sawl Moses hong pai in hong la a, tua singhiang hong la inah tua tui kha sungah hong diahsuk tak ciangin, hong koihsuk tak ciangin tua tui kha pen a khum a kine thei Yichu mate, inah Yingan i cih namte panah Yichu tui kha paninah tui khum hong suak in a kine thei hong suak ahih manin Israel mite a phunna hong dai in dangtak khempeuh in tua tui hong dawn inah hong nungta thei uh hi. Ute naute, hih tengah bang phawksak nuam ka hiam cih leh tua sing a kha nuntakna tui sungah a kidiah sing pen singlamteh etsakna hi a, i nuntakna nidang inah hamsiat kamsiat a bangteng maw, a bangteng lo teng ci mai ni ei, hong bawm neunau a, na pu na pa khang pana thupha sang ding ngiat tawh a kilawm lo ngiat na hih khak zenzen leh Jesu hangin a kha bawng sung, a kha na beh sung, na innkuan sung, na khanggui sung uh Topa in tua singlamteh hangin a khum hong suaksak zo khin ta hi. Tua pen um mahmah inla nuntakpih in. Satan pen John a lian 10 a neu 10-na bang ci ta? Gutate pen gu ding, that ding, susia dingin hong pai hi. Tua ahih maninah ute naute, tua bang hun laitakinah tawmcik khat na nat ngei hong suak in, ahih kei leh na lungkham ngei bang hong bat kik pian tak ciangin ah hong khem ding hi. Tua hun tak ciangin ah a kha nuntakna khanggui panin Jesu tawh kilaihkhen zo ta hi, cih pen pulak ngiat ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Kei pen hamsiat kamsiat tawh a kilawm ngiat lo ka hi, kei ngah ding, kei dinmun limlim pen tua tawh kisai lo hi cih pen huan khan in. Ei a dingin tua mun pen gualzawhna hi zaw hi. Mi a ding kamsiatna hi leh ei a ding bangci? Gualzawhna. Praise the Lord. Tua pen kua hang? Singlamteh tunga kikhai Jesu hang hi. Amen. Israel mite in a dawn theih loh uh tuikha pen tua sing hong kikhiatsuk tak ciangin a lim pen a suah mah bangin, na nuntakna ah tua Jesu tawh na kop tak ciangin nidangin a kha khempeuh nang tung pana a luang na theih mahmah a kha teng zong a khumin hong suak ding hi. I Topa minthanna ngah ta hen. Tawmcik khat gen lai ni. Isaiah lian 61 a neu 7 hong zui unla, note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a, note mindaina tangin no ngahna sungah na lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uhah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Khut bengin ah Topa kammal muak khawm ziahziah ni. I maizumna tangin, nidangin i mindaina tangin, i gentheih haksatna tangin hong sun khempeuh ling bangin ah hong tuamcip khempeuhte tangin ah a zah nih Topan thupha hong luahsak ding hi. Jesu hangin um ngiat in. Halleluiah. Tua pen ka hihna hi. Jesu hangin ka ngah hi ci ngiat ding hi teh. Amen. I gam i leitang tu laitakin vut le vai suak hi. Tua sangin ah nidang hun khat nei tak ciangin mi gam mi lei pan khual kizin ziahziahna mun suak ding hi. Praise the Lord. Zania ka inn uah tangval no nih kum 20 a cing khin nih hong hawh in ah hong bang suak in ah, khat in ah DMC ah nong in ah sangkam an cin, khat in City Hall, The City ah Zangkong ah, Asia lampang in ah kei na kipia in kum 3 sung ci in ah vai tuamtuam tawh hong zin hi in ah, amau pawlpi vai teng dong kai ve. Thangah luang gen ziahziah, gen ziahziah. Tu laitak Kawlte piangthak ziahziah hi ci ai ve. Piangthak ziahziah. Ni khatin ka kikhop uh ko Asia ka hih manun ah ming kikhawm phazah pen khat panin ah a tawp dong sim ung ci. Khatvei kikhop 2000 pha, thumvei, nipi khatin ah thumvei kikhawm ung ci ai ve. A kikhawm mi kibang lo maw? Biakinn kita lo, nungmah biakinn kizo, tu-in a thak kideih ta ci mawk ai ve. Bang hiam cih leh thu um lo mite, mi tampi pen hong piangthak ziahziah hi ci. I Topa in minthanna ngah ta hen. Zoom cell sung bangah ka kimuh tak ciangin ka nu ka pa Buddha hi lai hi. Tua ahih manin thu ngetpih un hong ci pen tawm lo hi. Cell group khat sung bekbek ah li le nga pen om hamtang hi ci ai ve tua dan. Kalsima a piangthak, nisima a piangthak kibehlap hi ci. Topa in kha anlakna nei ziahziah a. Praise the Lord. Halleluiah. Tua haksatna, lungkhamna, beidonna, giautauna khempeuh zong i Kawlgam sung mahmah i Zomite sungah nopna Topa in hong tungsak kik teitei ding a, a zah nih thupha kingah ngiat ding hi. Khut bengin i Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Ute naute, tua Jesu hangin na innkuan sung na nuntakna zong, na hamsiatna khempeuh zong bei khin hi cih pen um ngiat inla, pulak inla. Halleluiah. Satan in na bil pan hong huahuan, na cidamna pan hong huahuan, na ci na sa panin hong huahuau leh zong kei Jesu hangin a dik zo hing. Halleluiah. Jesu hangin thupha ngah ding a kilawm hing. Halleluiah. Jesu hangin kei pen a lungdam ding hing, a lungdam ding hing, kei a lungdam hing. Halleluiah. Tua pen Jesu hangah i ngah taktak thu hi. Tui kha tui panin tui lim pen suak hi. A kha na nuntakna, a kha khanggui panin a khum pen suak ding hi. Nidangin nang hangin mite a heh leh tu-in Jesu hangin ah nang tung panin lungdamna thu kigen ding hi. Nidangin nang tung panin thusia bekbek gingkhia leh tu-in Jesu hangin nang tung panin thupha bekbek kigen ding hi. Halleluiah. Nidangin nang tung panin lak ding a om kei leh, et ding a om kei leh, Jesu hangin tua kipanin na nuntakna hong ki-etteh ta ding hi. Praise the Lord. Tua tak ciangin na ut bangin na om mawkmawk ken. Mi in ngetteh ta ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin thupha sang mahmah na hih manin na online khawngah lai khawng na mot lotlot kenla, comment khawngah na kitulmawh se kenla, mi kitot nading, mi kimuhdah nading peuh ah na buai se kenla, Topa hoihnate pulakin buai lel in. Topa itnate pulakin ah buai lel in. Halleluiah. Bang hang hiam, na nuntakna panin mi tampi in hong etteh ta ding hi. Ahi takpi hi. Amen. Praise the Lord. Zaniate bang khat pen lunggulh lua mahmah ahih tak cianga tanaute zong hi lo, hong hawh suakin khuapihte hi inah, thu hong dong uh inah ciah ding sa leng ciah nai lo ding khawl lai ding, ka pite bang vak khin kik ta. Hi sia ne, amah bang vak ziahziah hi in maw. Amau bang mun dang a pai khin ta. Ka lengnate ciah nai lo, siang gen lai dih ve ci ci maw. Nai 3 i man khit tak cianga hong zui suak uh hi inah, nitak nai 6 nai 7 ding dong bang thu hong gengen sak a ciah ken hong gengen. Na neu a pan ko hong lap kha lo kaih ciang uh a sia, tua pan hong pan dih o. Tua pan a pan gengen mai. Kei la khuh kawmkawm kaih tak ciah ka gengen le la gengen zo mai. Praise the Lord. Duh lua mahmah, lunggulh lua mahmah mah tawh. Khanlawhna a puak dingin kei pen kiging ngiat ing hong ci kem mawk ai ve. Thupi sa ngiat hi. Lametna om ngiat mawk ai ve. Na sem ing. Sangkah kawm. A sangkah man ta. Tuna pawlpi a hoih taka kipia. Ka lunggulh ka thungetna pen tua hi ngiat hi ven. Ken bel siate khawng zong dong kawikawi, amau nungzui kawikawi inah tua ci tua ci in ka om. Ka sangkahnate tawh bel kikhen ing inah, tuate tawh kizom lo, ka mother church a deihtak kipiang inah thupi lua ci. Gen nop teng kigen in, tua teng bel gen leng sau zezen in cin mah tawh. I khangnote sung khawngah hih revival khatvei khanlawhna hong tun kik ding kisam lua mahmah, lunggulh lua mahmah cih khawng hong pulak i zak takteh Topa inah eite sung na sem khin hi. Amen. Topa in eite sungah na sem khin hi, kei le tua khaici om thei lo mawk ai ve. Tua ahih manin ute naute, hih tengah om nu le pate, nang tung panin mite in thupha nget hun hong tung ding hi. Ki-um ngam in, amen. Kha thupha hong kingen ding hi. Tua inah bang hiam cih leh, ken a tawpna ah bang tawkhup ka hiam cih leh, bang bang ahi zongin, vangliatna ngah a Topa in hong pia, ama min tawh sem a, micina nangawn tho pial ahih leh zong maw, na mangngilh loh ding, Pasian hong itna mah a thupi penpen ahih lam, mite tungah na gen ding thu pen tua itna bek mah ahih lam hong mangngilh peuhmah ken ci ka hi. Amen. Halleluiah. Tua hangah eite a suakta, tua hangah en hih hihna a ngah hi ve hang. Ahi a guai. Tua ahih tak cianga tunin na nuntakna ah tuikha panin tuikhum a suah mah bangin, nang hihna tawh bel hi zo kei kha mah ni teh. Na ci le sa na et tak ciang hi zo kei kha mah in teh. Ahi zongin Jesu hangin i hihna taktak i ngahna, a kingah khinta ahi. Jesu hangin nuntakna i thak a thanem hi lo a, a thahat hi. Vangliatna tawh kidim hi. Minthanna tawh kidim hi. Gualzawhna tawh kidim hi. Amen. Um ngamin na tate tungah piang ding hi. Nang tung mahmah piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka thugen a nuai lam pek tua. Tua khit tak ciangin kong deihsak mahmah lai khat om a, gentehna khat tawh gen inah i hunte a zosuk hi ni inah. Khatvei Tawng Korea innkuan khat a tate tawh, a zi a ta tawh innkuan nuamtak a om liliai khat na om inah. Tua le khatvei a pa uh nasep hong ciah hak, nihvei hong ciah hak. A hun a tung lo zel ahih maninah, tua le zan khat a pa uh ciah thei lo mahmah ahih manin a nu uh inah a zona le, ka pasal koi ah om hiam, a nasepna OT sem hiam, bangci hiam ci-a a na zon leh a pasal pen nungak khat tawh na zawl ta hi, ci mawk ahi ve. Na sa lua mahmah, na sa lua mahmah inah, tua na a sakna, a khasiatna teng a ngaihsutsutna a, a cina bek hi lo in lam pai thei lo hi ci zen e. Tua nupinu pen A siapa tungah, "Sia aw, ka vai uh hi dan hi. Ka pasal zan hong ciah hun ding hong ciah lo, bek hi lo in ah, hong ciah nawn loh tak ciangin ka kan a leh nungak khat tawh na tai cih ka zak tak ciangin, na sa lo mahmah ka hih manin ah, a mawhna zong maisak keng. Tua khit tak ciang ka pumpi hong zawngkhal in ah tun lam zong pai thei nawn lo hing," a cih leh, siapa in ah, "Tua ahih leh maw," ci-in Pasian thu genpih in ah, a genpih khit tak ciang, "Ka nungah hong zui in. Topa aw, ka pasal, a mawhna ka maisak hi." Zuisak ahi ve. A zuihsak leh, "Topa aw, ka pasal, a mawhna," a cih khit ciangin ah, maisak ci nuam peuhmah lo hi. Maisak cih pen gen nuam ngiat lo. Bang hang? Na sa lo mahmah, amah le a ta teng bek nusia a, nungak khat tawh tai mawk ahih tak ciang na sa lua. "Sia aw, tua bel ken ci zo keng, maisak zo kei ning," ci. Siapan sawl teitei in ah, "Nang khialhna, khialh lohna ahih leh zong phamawh lo hi. Tuate tung kinga kenla, Jesu hangin maisak in," ci. Hi zo kei, a nungah kizuisak. "Topa aw, ka pasal mawhna ka maisak hi," ci aw. A siapa in ah 300 vei a cihpih takteh, tua nupinu in zui zo pan hi, ci zen ahi ve. Tua siapa zong thupi lua mah tawh. 300 vei, "Topa aw, ka pasal a mawhna ka maisak hi." 300 vei a nungah zuisak ngekngek. 300 vei khit takteh a kam panin ah maisak ing ci hong pulak in, "Topa aw, ka pasal a mawhna ka maisak hi," a cih khit tak ciangin ah siapan, "Tun mawh maisak zawhna na kam panin pulak zo taktak ta na hih manin na dam nadingin thu ngen ni," a cih leh, tua nu hong dingto in a thunget ma a dam hi, ci ahi ve. Amen. Mawh maisak lohna cih khawng zong, hehna thangpaihna i kepkep khawng zong maw, ute naute, Pasian nasep ding, na lianpi a sep dingte khaktan gige ahi ve. Tua ahih manin bangzah tan nang khialhna, nang khialh lohna hi phial mah leh zong, na tungah hong kibawlsiatnate Jesu hangin maisak in. Jesu min tawh maisak in. Halleluiah. Na lungsim tawngah a sianzawh nai kei, phamawh nai kei. Na kam tawh Jesu min tawh pulak inla, "Jesu, nang hangin ka maisak hi," ci limlim lecin na maisak zawh hun hong tun ding ahi ve. Hih nupinu in maisak ing a cih khit tak ciangin a natna dam takpi bek hi lo in ah, a pasal a sawt lo in ah ciah in a ziata kiangah, "Khial lua mahmah ing," ci in ah hong thum hi. Tua innkuan pen kuate innkuan hiam cih leh, leitung bup a a nuntak a dam lai in ah pawlpi lian penpen a nei a kem ahi Doctor Yonggi Cho te innkuan ahi ve. Tua mun pan ah amah hong khangkhia ahi ve. Ute naute, mawh kinaisakna mun ah Pasian nasepna vang lianpi kimu a. Amen. Tua bek hi loin a kha nuntakna innkuan panin a khumin luangin mi tampi takte adingin thupha suak veve mawk hi. Na nuntakna na maisak zawh loh na kep a kha a tuamtuamte Jesu min tawh maisak in. Topan a khum luang khiasak ding hi. Halleluiah. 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 Tua manin ute naute aw, thupha i deih mah bangin, Topa thupha hong pia, thupha ngah i cih mah bangin, ama hong lunggulhsakte zong eite in haksa sa lo-in, ama hong lunggulh, ama hong deihsak thute zong i nuntakna in manzawh sawm ngiat ding hi hang. Tua hileh tua mun pen Pasian i nasep ding vangliatna tawh ei innkuan sungah hong muhsak nop thu tuamtuam, la tuamtuam hong bawl nopte kikhaktan zo lo a. Praise the Lord. Tua munah thupha omin, a kha innkuan panin a khum pen innkuan suakin, amau i pawlpi member bekbek pen ei Chin State bup sangah a tamzaw hi zen ahi ve. A pawlpi member bekbek uh tam cih taka a tam hi in ah, a pa in ah a nusiat lai bangin bangzah in kizui hiam cih leh, Tawng Korea te i kumpi khat a sih sangin mipi tamzaw hi ci mawk ahi ve. Lampi dongah mawtaw kigual, a mi mahmah kigual. Tua bangte koi mun panin hong luang hiam? Pasian in na lamdangpi a sep theih nadingin, Pasian vangliatna a kimuh theih nadingin, a nu in ut lo pipi mah in Jesu hangin ka maisak hi cih a pulak khit a kipan Topa nasepna kimukhia hi. Amen. Amen. Tua hi ta ciang mihingte hehna in Pasian nasep ding bang ci ta? Na lianpite khaktan hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in i haksatna ling bangin hong do khempeuhte a thu a la a om leh zong, Topa aw, nangma min tawh ka maisak hi. Nangma hangin ka maisak zo ta hi. Len nawn ken, nang a dingin gu piang ding ahih manin, khah lecin, gu khah lecin gu om nawn lo ding a, khum lel ding hi. Kine thei ding hi. Kidawn thei ding hi. Nuntakna kingah ding hi. Tua dingin Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Amen. Tua teng tha hong pia nuam hi ing. Tua ahih manin ah ute naute, hih tengah hih innkuante in Pasian vangliatna a muh theih nadingin ling sun le zanin a do, lungtang na sa in, maisak zo loin za thum vei a kizuih khit tak ciangin khatvei ka maisak zo hi a cihna tungtawnin ah ama pumpi tung mahmah nupinu hong dam a, Pasian vangliatna mu-in hong dam a, tua bek hi loin a innkuan sung uah na lianpi Topa'n na semin leitung bup ah mi tampi takte in thupha a suaksak mah bangin, ling bangin hong do khempeuh zong Topa min tawh ka thupha ding hi. Gualzawhna ka ngah nading mun hi. Praise the Lord. Topa'n kei a dingin thupha in hong koihsak hi ci-in Jesu min tawh amah muanna tawh amah i hong deihna bangin tua ling lak pan mahin a khangkhia, a lingte a depkhia kik zo, a lingte a nelhkhia zo zah dongin a khangkhia hong nokpak dingin Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Praise the Lord. Tua ahih manin lawm aw, nang pen na gualzawhna mun a kisel pen, a kiselna mun pen na haksatna mun ahih lam na phawk ding hong deihsak mahmah ing ci-in na giate kiangah na gualzawhna a kiselna mun phawk ta in ci-in a khat le khat na kilen lai vo. Hih bang peuh, hih haksatna peuh na cih khempeuhte, na gualzawhna mun a kiselna, Topa vangliatna na muh ngei loh thupha, na zak ngei loh thupha, na san ngei lohte na san nading mun Topa in hong hisak ding a. Halleluiah. Tua ahih manin lungdam takin aw Topa ci-in ah tua khempeuh tianah lungdam ko ding hi hang. Dengin ah i lasak, worship sungah i sak ahi a kip suangpi tua la sa in ah i vekpi in ah a mai zong dim i hih manin ah i omna mun ciat panin ei mahmah ki-apin, tulaitak i tuah thu tuamtuamte hangin ah ute naute Topa tungah lungdam kohna nei zaw ding hang a, i lungsim i nuntakna i vai khempeuh Topa khut sungah ki-apin a tawpna siapa thupha piakna tawh i hunte a zo hi ding hi hang. Kim le pam lungzinnate tuihual bangin hong nawkzo. Ka dinna Jesu suangpi, kipin kiling ngei kei. Jesu bek misuan den ning, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn kei, Jesu in ka khut len hi. Khatvei lai kim le pam. Kim le pam lungzinnate tuihual bangin, tuihual bangin hong nawkzo. Ka dinna Jesu suangpi, kipin kiling ngei kei. Jesu bek misuan den ning, tuihual tung lam ka pai ding. Lau ding bangmah nei nawn kei, Jesu in ka khut len hi. Amen. A kip suangpi, a kip suangpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tu ka gualzo hi. Leitung a um pa sang, ka sungah om pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. Kim le pam lungzinnate tuihual bangin hong nawkzo. Ka dinna Jesu suangpi, kipin kiling ngei kei. Amen. Jesu bek Tuihual tung lam ka pai ding, lau ding bangmah nei nawn kei. Jesu in ka khut len hi, halleluiah. A kip suakpi, a kip suakpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tun ka gualzo hi. Leitung a ukpa sang ka sungah om pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. A kip suangpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tun ka gualzo hi. Ka sungah om pa lianzaw, na khempeuh a ukpa ka sungah om hi. Tui hong khan hang, kilim lo, kisia kei. Huihpi tuihual khempeuh sung, huihpi tuihual khempeuh sung, Jesu in. Amen. Hong ompih. Halleluiah. Tua zu in tui hong khan hang, kiling lo, kisia kei ning. Hey, hey. Huihpi tuihual khempeuh sung, Jesu in hong ompih hi, halleluiah. Tua zu in tui hong khan hang, kiling lo, kisia kei ni, kisia kei ni. Huihpi tuihual khempeuh sung, hey, hey, hey. Jesu in hong ompih hi. Oh, a kip suangpi Jesu, keima dinna hi. Leitung haksatnate tung ka gualzo. Tua haksatnate na gualzawh nading hi. Nang gualzawh nadingin a kiselna mun hi. Na gualzawhna kiselna hi. Topa tungah lungdamin a ko lel in. Topa tungah lungdam takin ah, oh, Topa nangman nong muang hi. Hih munah nong paipih hi. Nong tonpih hi Topa. Nang hangin kei ka kiling kei ding hi. Nang hangin ah kei ka kisia kei ding hi cin. Lungdam ko inla, lungdam kohna tawh Topa tungah i nuntakna, i vai khempeuh, i maban khempeuhte apin Topa khut sungah ki-apna nei khawm ding hi hang. Halleluiah. Hey. I vekpi-in ah tua Topa tungah lungdamna ko in, ei mahmah ki-ap khawm ni. Haksa na cihte Topa sungah lungdam takin apin, Topa sungah takna, oh, ling bangin hong dote zong ap in. Sun le zanin hong do in, sun le zanin hong sun in, niamin vai ngam le zong Topa tungah a vekpi-in ap uh, sin nei ken. Amah hangin na kisia kei ding hi. Halleluiah. Hey, hey, hey. Oh. Maisanna na lianzaw hi, ka buainate uh sangin na lianzaw hi Topa. Huihpi tuihualte daisak thei pa. Oh, kuhkeute lam a paisak thei pa. Suangpi pan tui a phulsak thei pa. Tuikha khumsak thei pa Topa nangmah hi. Hey, hallelujah. Oh, shalababa. We decree and declare in the mighty name of Jesus. Oh, shalama korarababa. Hallelujah, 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 hallelujah. Huihpi tuihualte daisak pa. Kuhkeute lam a paisak kik pa. Hallelujah. Topa, huihpi tuihualte na kammal khat a zak uh tak ciangin ah khawlin nangma thu mang uh hi. Tuni Sia David tungtawnin na kammal ka za uh hi. A nung huihpi khempeuh Jesu min tawh dai ta hen. Uplahna mualpi khempeuh Jesu min tawh kikhinkhia ta hen. Oh, na vangliatna Jesu na min tawh ka pulak uh hi. Natna huihpite Jesu min tawh dai ta hen. Lungkhamna huihpite Jesu min tawh dai ta hen. Hong kehkha mah inteh. Hong sunkha mah inteh. Ahi zong Topa nangmah suangpi tungah ding ka hih manun ka kip ding uh hi. Hong tuksak zo om lo ding hi. Halleluiah. Jesu na min ka bangkim uh na hi. Bangkim ah ka bangkim uh na hi. Ka mawhnate uh sang nangmah nong hehpihna lianzaw hi. Ka ginna lohnate uh sangin ah nangmah cihtakna lianzaw hi. Ka hauhna uh na hi a, ka damna uh na hi a, ka nuntak tawntungna uh na hi. Bangkim ah ka bangkim uh Jesu ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang tang tawntung ta in. Ka zak uh na kammalte hangin nangmah sung hong kipsak semsem ta in. Huihpi tuihualte hong nawk tak ciangin nangmah sungah thukpi tak kiphutin a kip na tate kisak ta in. Halleluiah. Lingkawm lakah unok pak bangin haksatna sungah a palh lihliah na tate kisak ta in. Khuazing sungah Topa nangmah khuavakte kisak ta in. Lungkham sinkhamna sungah Topa na vangliatna kilatkhiatna innkuan, bangkua, mimal, pawlpite kisak ta in. Leitung lam pan lamet ding bangmah om lo, khuadak nading om kei phial taleh, tunglam hong nga to in Topa na minthanna, na vangliatna a kilatkhiat nadingin Topa na tate ka nuntakna na vangliatna tuni mahmah hong musak ta in. A lungdamsa in lam ka zuan ta ding uh hi. Upna neisa in lam ka zuan ta ding uh hi. Lametna kip a neisa in lam ka zuan ta ding uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang tawntung ta hen ci-in Jesu min suang lungdam kong hehpihna pan nang kong bia khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen.